Kodi fefi ndakuona ni pazodi ya nyama machita ujena kuti mazonetsero dzoti mufuna ndalama za covid ngati aphunzitsi ndeni mati mmene machitira moto sidzimoneka kuti nangasi mati mufuna risk allowance kuti muli pa chiopsezo cha covid ndeni mati mmene muchitira moto sidzikuonetsa kuti covid yo mmayiopa kamene mavinira muja osatalikirana osavala mamasiki makhosomolerana mafwentererana mkamwamo ndimbono kodi ngati chili chiopsezocho chimbwera anawo akabwera ayi ndithu sidzimamveka ayi mudakapeza njira ina yakachitidwe sidzidamveka apopoyi zimangoneka ngati kuti nkhani si chiopsezo cha covid iyo kuti pali dzina tu aisitukana kuti mwine muli pa chiopsezocho chiopsezo ndi chili muli nachodi mmeneso aliti uchenika wamini basi akantuma bwana wake nangaseyo chasamakumana ndi anthu ambiri mmeneso aliti ucheni mayi onena kuti amutuma ikandigulitsira abeji kunsikako nayenso ali pa chiopsezo mmene alira mabanki awa amakumana ndi anthu awa ma-NGO amapita kayauti amapita m'midzi mukalalika mautenga amene anjenso ali pa chiopsezo atrafiki gulu amalandira anthu ambiri ndero maganizo onoti kumaru kapoto kabomaka kati kwana aliyesena akambonena kuti ayi ine ndili pa chiopsezo patsene ya chiopsezo pepa ndimaona ngati kuti chimakhala ndithu ndalama za chiopsezocho risk allowance imaperekedwa ndithu kwa munthu onena kuti ali pa chiopsezo chonena kuti iye ujayo ali pa chipwirikiti cha matenda wachano chipwirikiti cha chiopsezo chili ngati kuti munthu mwina akuntuma kunena kuti nyumba ikupsa iyi muli mwana kantenge sikutiyala kongo kujeni kudafu kuli nkhondo piro meneko ndamakhanguliyo chakulowa amene mwachakulandira dzipolopolo ndi ndama za chiopsezo zimenena ndithu zoyena zipatsidwe kwa anthu ameneno ali pa chipwirikiti amene alandira dzipolopolo dzeni ndithu za covid yo mbona ngati enafe tidakamwena zimene tidakamapempha nzonena kuti ifeyo tateteza bwanji anawa ife tidziteteza bwanji kuti mnamo tidzimpemphano nena kuti ayi tipatseni zodzitetezera ngati mmene achitira masukulu ena ife akumanena kuti ayi kholo likafika lisafike ndi mwana uja ngati lidamperekeza ndiye pamene paja makhadzidebe dzosambira m'manja kani masanitizer awa basi akumakhala pajapo ndiye kuti basi mukafika mmene pajapo ana wajano mmakalasi muja amakhala otalikirana kumasamba m'manja makapita ndithu 20 minutes ina iliyonse ndimona ngati enafe tidakatenga njira imeneyoyo osati titenge njira ya ndalama za chiopsezo chifukwa kuti tonse tili pa chiopsezo Angoni yayi aya kakhala masala lewadza konza utsogolo koma papa ndimaona kuti dzisalowe covid imuyi fapo niludu ndo wathu ndonena kuti ifeyo tingampeza mwana ujano tatumizira ku chipatalawo amene ali pa chiopsezo ono amene pajapo fo ndo ali pa chipwirikiti chenicheni amene paja faine nimaona ngati kuti apapo nakasiti dzikhala ngati kuti dziko litu lili pamaliro nakasi nkhani ya covid nkhani ya maliro ndipo maliro chimene chimachitika madya usiku wadzuwa matemba adzuwa aja ndimene timadya pamaliro amene wachawo chifukwa timafuna kuti ndalama zina zichazo zichitire ma essential services ngati kugula bokosi kupeza transport ndi apa ndalama za essentials ndizidakamatipemphano zoti aguleno zofunikira zodzitetezera usukuluko kwamene muchitira amuno tu Angoni ayi dzikhala ngati kuti mufuna kudya nyama pamaliro